Buenas, hoy tenemos aquí este Renault Clio con un ruido que ya da un poco de susto. Fijaros en el ruido que va a hacer con solo pillar esa alcantarilla. ¿Se ha escuchado bien? Vamos a pillar la marcha atrás. Fijaros el ruido que da la holgura. Pues vamos a ver qué es lo que tiene. Fijaros como aquí también al entrar en la cochera marcha atrás como suena. Suena bastante. Vamos a ver qué nos encontramos por ahí. Como el sonido lo tenemos claramente en el lado izquierdo, vamos a ver. Pues vamos a levantarlo a ver qué vemos ahí. Antes de levantarlo lo voy a arrancar y le voy a girar la rueda a dirección a la derecha, a ver si puedo ver la parte de atrás de lo que es el amortiguador y a ver si le vemos algo claro por aquí. Ahora podemos comprobar cómo no sale bien del vehículo. Eso ha sido por el meneo que se le ha dado. Podemos comprobar que ahora mismo no nos da ruido con la dirección obligada a la derecha. Y si nos metemos por aquí, pues por lo pronto podemos ver que el amortiguador está reventado y ha tirado todo el aceite. ¿Podrá ser el causante del problema? Pues vamos a comprobarlo. Porque la varilla en este caso, en este coche, la tenemos ahí delante. Tenemos la rótula allí arriba, la de abajo. La del brazo no parece estar más. Así que vamos a levantarlo y a ver dónde nos da el ruido. Pues aquí vemos que está sudado entero. Ya con él en el aire le metió el carzo, he movido la rueda y todo y no sale la holgura. Así que la voy a coger otra vez ahí en la rampa y lo voy a obligar un poquito. A ver si es el mismo amortiguador o es alguna rótula por ahí. A ver si se puede ver, pero todo el ruido viene de lo que es el amortiguador. Hazlo ahí en la rampilla. Repite. Vale. Otra vez. Vale. Pues como todo apunta a que el problema es el amortiguador en sí, es probable que al haberse descargado de aceite, pues tenga holgura dentro. Vamos a pedirle el amortiguador y ya veréis el vídeo de cómo lo cambiamos y a ver si le vemos algo ya claramente una vez que lo tengamos en la calle. Pues bueno, nos vemos pronto en el siguiente. Un saludo.